Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah ila mu'allif hadzal kitab wa ila arwahil muallimina syaikhina ajma'in wa ila arwahi walidina ajdadina wa qarabatina وجيراننا جميع المسلمين ندعو إلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قال المصنف رحمكم الله تعالى: i'lam anna al-ilma ay ta'allumahu wa ta'limahu arfa'u wa afdalu min sa'iril a'mali allati yutaqarrabu biha ila Allah ta'ala li adillatin aktsar min an tahsura wa ashhara min an tadhkura. Wa qala Allah azza min qailin karim: syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Bada'a subhanahu bi nafsihi bada'a bi subhanahu wa ta'ala bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi wa sallasa bi ahlil ilmi wa kafahum bidzalika syarafan wa fakhra. Ujar pengarang kitab, kita membaca kitab Al-Manhajus Shawi karya Al-Habib Zain bin Ibrahim bin Smith. Di bab awalnya nah, saya ujar sidin, i'lam, ketahuilah bahwasanya annal ilma, bahwasanya ilmu itu ay ta'allumahu wa ta'limahu arfa'u afdalu min sa'iril a'mal. Jadi ujar sidin inilah ujar sidin apa ya bahasa kitanya, ibadah, ibadah nang afdal, nang lebih utama ujar sidin adalah ta'allumahu, belajar menuntut ilmu, wa ta'limahu atau mengajarkannya. Ilmu nang apa gerang nih? Ilmu nang dimaksud di sini itu adalah ilmu syariat. Ilmu syariat, ilmu nang menambah ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu nang menambah akan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa contoh ilmunya? Contoh ilmunya nang nyata, nang afdal itu ada 3 ilmu. Ada ngarannya ilmu tauhid, yang kedua ada ngarannya ilmu fikih, yang ketiga ngarannya ilmu tasawuf atau akhlak. Nah, jadi kenapa jadi afdal
ilmu itu afdal, lebih utama. Karena amun kita kada ba ilmu, kada sah ibadah kita. Kada sah ibadah kita. Ibadah kita kada bujur. Walaupun secara zahirnya, kelihatannya ibadah itu tuh yang kita gawi pas. Tapi karena ibadah kada didasari dengan ilmu, kada sah jadinya. Haba'an mansura. Jadilah ibadah itu kalau kada didasari ilmu, itu hanya seperti debu yang berterbangan. Kada ada artinya. Kada ada artinya. Makanya penting banget kita tuh nuntut ilmu, penting benar nih di zaman kita nangka ini nih, penting banget kita menuntut ilmu. Karena amun kita kada ba ilmu, kada belajar ilmu agama, maka amal-amal yang kita kerjakan itu hanya seperti debu yang berterbangan, kada ada artinya. Biar sembahyang tahajud samalaman tapi kada ba ilmu, kada tahu nang pembatal sembahyang itu nang apa nang menjadi sebab batalnya sembahyang kada tahu, rukun sembahyang kada tahu, berwudu kada tahu kayak apa caranya. Nah, ini menyebabkan amal ibadah itu tertolak. Yang ada berilmu. Jadi sebelum kita beramal, berilmu dulu, belajar dulu. Maka di wadah kita ini alhamdulillah banyak ya pengajian lah. Saben hari ada, tinggal hakun atau kadenya aja lagi mendatangi itu. Saben hari ada yang saben hari, ada yang saben minggu. Nah, paling kada benar nang kada kau saben hari saminggu sekali barang hadir ke pengajian gitu. 4 badedangar. 4 badedangar supaya apa? Pentingnya kita berilmu supaya kita tuh kada salah manggawi amal ibadah. Makanya ajar pengarang kitab di sini menuntut ilmu itu arfa'u, lebih utama, lebih dekat untuk lebih cepat untuk mengangkat derajat seseorang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa afdalu, lebih utama. Kenapa lebih utama? Orang menuntut ilmu itu lebih utama, gawian menuntut ilmu itu lebih utama daripada ibadah yang lain, karena ini menjadi modal kita untuk mengerjakan amal ibadah. Namun kalau ada ilmu, pray beribadah sekuat apapun kalau ada ilmunya pray kada kawa. Afdalu min sa'iril a'mal allati yutaqarrabu biha ila Allah ta'ala. Afdalu min sa'iril a'mal, lebih afdal daripada seluruh amal soleh ya. Kenapa jadi lebih afdal? Karena amun modalnya ilmunya kadada, biar kita mengaji, biar kita beribadah sama laman, kada ada ilmunya, kada ada jadi napa-napa. Nah, ini kita hendak belajar apa artinya kita nih lah sembahyang. Orang kita sembahyang itu harus tahu nang mana nang rukun salat. Rukun sembahyang nang mana harus tahu. Rukun sembahyang mana nang sunnah ab'ad, mana sunnah hayat harus tahu. Nang mana nang membatalkan sembahyang harus tahu. Jangan sampai kada tahu. Paling kada benar tahu dulu rukun sembahyang nang mana wajib dikerjakan ketika sholat, hal-hal apa nang membatalkan sembahyang. Itu perlu banget kita belajar itu. Jadi amun kita sembahyang kada berdasarkan ilmu, itu kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Sama kayak wudu, nang mana rukun wudu harus tahu, nang mana perkara-perkara nang membatalkan wudu harus tahu juga. Jadi sebelum kita beramal, berilmu dulu, menuntut ilmu dulu. Makanya pengarang kitab mengatakan wa afdalu min sa'iril a'mali allati yutaqarrabu biha ila Allah. Allati yataqarrabu atau yutaqarrabu.
li adillatin aksar min an tahsura wa ashhara min an tadhkura. Nah, dalilnya banyak ya. Dalilnya banyak, dalil yang menandakan bahwa ilmu itu penting ya. Di antaranya qala Allahu azza min qailin karim syahidallahu annahu la ilaha illahu wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim. Nah, ini dalilnya nih. Bada'a subhanahu bi nafsihi wa sanna bi malaikatihi wa sallasa bi ahli ilmi wa kafahum bidzalika syarafan wa fakhra. Wa qala Allah jalla wa ala, dalam ayat yang lain Allah berkata, Allah berfirman, "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Innama yatadzakkaru ulul albab." Ay innahum la yastawuna abadan la fid dunya wala fil akhirah. Walakin yufaddilullahu man ya'lamu ala ma la ya'lam bidarajatin katsirah. Fahayhata an tahsulal musawatu bainal ulama'il 'amilin wa ghairihim minal jahilin. walakin yarfa'ullahu ahlul ilmi ala man siwahum bidarajatin katsirah. Fa'an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala yarfa'ullahu al-ulama yawmal qiyamati ala sa'iril mu'mina bisab'imi'atin darajah ma baina darajatin musiratun ya khamsimi'ah amin khamsimi'ati amin. Hal yastawi, di Al-Quran disebutkan hal yastawi alladzina ya'lamun walladzina la ya'lamun. Apakah sama antara orang nang beilmu lawan nang kada? Innama yatadzakkaru ulul albab. Ini pertanyaan ngarannya pertanyaan refleksi. Pertanyaan refleksi itu artinya pertanyaan sebagai perenungan, sebagai renungan. Gesan siapa nama renung nih hamba nih supaya rancak merenung. Nah, di Al-Quran itu ada ngarannya pertanyaan yang sifat refleksi. Refleksi itu supaya apa? Bukan berarti Allah Ta'ala atau kada tahu, jadi malah munculkan pertanyaan ini. Ini sebujurnya supaya kita tuh merenung dan berpikir. Ai innahum la yastawuna abadan. Artinya apa? Orang nang beilmu lawan nang kada itu kada sama. La yastawuna abadan, kada sama. Abadan selama-lamanya. La fid dunya, baik di dunia wala fil akhirah. Di dunia kada sama, di akhirat pun kada sama. Walakin yufaddilullah, tetapi Allah Subhanahu wa taala mengutamakan kepada orang yang berilmu ala man la ya'lam, terhadap orang yang kada berilmu. Penting benar kita mengaji nih. Hadir pengajian supaya kita ini termasuk orang nang mayya'lam, termasuk orang nang berilmu. Walakin yufaddilullahu man ya'lam ala man la ya'lam. Tetapi Allah Subhanahu wa taala mengutamakan kepada orang yang berilmu daripada orang yang tidak berilmu. Fahayhata, jauh sekali derajatnya, antahsula musawatu bainal ulama'il 'amilin wa ghairihim minal jahilin. Jauh sekali derajatnya antara ulama nang beramal dengan orang-orang nang jahilin, orang-orang nang bodoh. Maksud bodoh di sini artinya orang nang bukan orang nang apa ya, bahasa kitanya itu bukan orang nang bungul kada bisa membaca menulis. Itu kada. Memang maksud jahilin di sini artinya orang nang buta akan ilmu agama.
Minal jahilin, termasuk diantaranya orang nang mudawamah alal ma'siyah. Orang nang selalu berada dalam kemaksiatan. Nah, orang yang mudawamah alal maksiyah itu hakikatnya jahil. Itu hakikatnya bodoh. Walaupun tampaknya orang itu seperti orang yang alim, tapi karena orang itu kadang-kala meninggalkan kemaksiatan, itu hakikatnya jahilin. Walaupun orangnya harat, misalkan bepandir, apalagi bepandir masalah ilmu agama, harat sidin, tapi karena orang itu musirun maksiyah, mudawamah alal maksiyah, maka orang tersebut masuk kategori daripada orang yang jahil, orang yang bodoh, termasuk di situ. Kenapa? Karena orang yang jahil itu adalah orang yang di dalam hatinya tidak ada nur ilmu, tidak ada cahaya ilmu. Sedangkan orang yang berilmu, orang yang di dalam dirinya ada cahaya ilmu, itu hatinya itu perbuatannya akan terjaga daripada kemaksiatan. Kalaupun tercebur ke dalam kemaksiatan, bahancap orang tadi bertaubat, kada menunggu kaina-kaina. Beda kalau orang yang jahil. Orang yang jahil itu orang yang bodoh itu kadang orangnya harat berpandir, harat berbicara, harat berteori, hebat berpandir, harat berteori. Apalagi misalkan masalah agama, misalkan orang tuh harat berteori, tapi tingkah lakunya kadang-kala melepaskan diri daripada kemaksiatan, kadang-kala melepaskan diri dari sesuatu yang diharamkan oleh Allah, maka orang tersebut hakikatnya minal jahilin, orang yang bodoh. Jadi minal jahilin, termasuk orang yang bodoh. Ini yang banyak zaman sekarang. Banyak orang yang harat berteori, harat berbicara secara teori tentang agama, tapi dalam hal prakteknya mereka masih dalam terjerumus dalam kemaksiatan, waliyazubillah. Ini termasuk orang yang jahil. Sedangkan orang yang bujur-bujur berilmu, itu cahaya ilmu itu akan masuk ke dalam diri mereka, dan itu mengeluar dalam bentuk ketaatan kepada Allah dan menjaga diri daripada hal-hal yang diburkai oleh Allah Ta'ala, sirran wal alaniyah, baik dalam keadaan tersembunyi ataupun dalam keadaan terang-terangan. Kadada berubah. Orang yang berilmu itu kadada berubah, baik dalam keadaan saurangan, kadada yang melihatnya tetap bertakwa kepada Allah. Begitu juga dalam keadaan ketika berhadapan dengan orang banyak, kadada berubah keadaannya, takwanya tetap kepada Allah. Ketika sir dalam keadaan sendirian, orang itu kada bermaksiat, kada wani bermaksiat. Begitu juga ketikanya berada di tengah orang banyak. Jadi kadada istilah orang munafik. Orang yang alim, amilin, al ulama al amilin, ini adalah ulama nang takwanya luar biasa kuat, baik ketika sir itu ketika sendirian kada ada melihat, atau ketika di tengah orang banyak. Ketika orang banyak, takwanya tetap kada ada berubah. Takwanya tetap ada berubah. Ini al-ulama al-amilin lah. Al-ulama al-amilin. Wa ghairih minal jahilin. Sedangkan orang yang bodoh, orang yang bodoh itu adalah orang yang di tengah orang banyak kelihatan seperti orang yang bertakwa, harat berpandir masalah agama, harat menasihati orang, tapi ketika sirnya artinya ketikanya banyak orangan di rumah, wani bermaksiat. Nah, ini termasuk daripada minal jahilin kalau kayak ini. Di tengah orang banyak, ya kisah menasihati orang, jangan melihat aurat orang, jangan melihat keaiban orang. Sekali seorangan di rumah nang dilihat, apalagi zaman ini zaman video TikTok sarabanya kan,
Banyak pun yang dilihat bila seorangan di rumah, yang dilihat diungkai HP, yang dilihat yang porno-porno. Dilihat sama orang banyak kelihatan seperti Masya Allah. Nah ini termasuk minal jahilin waliyahzubillah. Sedangkan al ulama al amilin itu kada berubah. Takwanya tetap, artinya tetap itu ya kada goyah gitu di tengah orang banyak. Sidin dasar alim, sedang dasar bujur takwa, ketiga juga ketika berada di menyorangan di rumah. Menyorangan di rumah kada wani berbuat nang dilarang oleh Allah. Nah ini al ulama al amilin. Walakin yarfa'ullahu ahlal ilmi, tetapi Allah Ta'ala mengangkat ahlul ilmi ala man siwahum bidarajatin katsirah. Allah Ta'ala mengangkat derajat ahlul ilmi, walakin karena yarfa'ullahu ahlul ilmi bidarajatin katsirah. Allah Ta'ala mengangkat ahlul ilmi, ahlul ilmi orang yang berilmu, alaman siwahum daripada selain daripada mereka, bidarajatin katsirah. Wan Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, yarfa'ullahu al-ulama yaumal qiyamati ala sa'iril mu'mina bi 700 darajah. Allah Ta'ala mengangkat derajat Allah Ta'ala mengangkat ulama pada hari kiamat ala sa'iril mu'minin, atas segala orang-orang mukmin dengan 700 derajat. Ini pangkat ulama lah, pangkat ulama. Al ulama nang al amilin tadi, ulama nang bujur-bujur menjalankan perintah Allah baik dalam keadaan sir, rahasia, ketika menyorangan atau di tengah orang banyak. Kada berubah. Namun kita bisa kada lah. Kita ini mun di tengah orang banyak bisa kelihatan alim, tapi amun wayah menyorangan kelihatan aslinya. Tengah orang banyak bisa kada hakon mengambil duit, duit orang. Tengah orang banyak, tapi amun wayah sorangan ada dapat duit di jalan, bisa langsung masuk kantong tak. Nah itu kita beda dengan ulama al-amilin. Beda lawan ulama al-amilin. Ulama al-amilin itu kada wani mengambil nang bukan haknya. Kada wani mengambil nang bukan haknya, walaupun kada ada melihat tadi. Walaupun kada melihat orang lain, kada ada melihat gitu. Tapi karena orang itu yakin, karena ulama ini yakin bahwa Allah Ta'ala maha mengawasi, maka kada wani bermaksiat. Kada wani maksiat lawan kita kada. Namun tengah orang banyak kisah alim, bayamanya orangan kelihatan aslinya. Waqala Allah Ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Ta'ala berfirman, yarfa'illahu alladhina amanu, Allah Ta'ala mengangkat derajat orang-orang yang beriman di antara kalian. Jadi kita nang beriman pun diangkat derajatnya. Jika kita beriman, ketika kita mengucapkan syahadat, itu diangkat oleh Allah derajatnya. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Dan kemudian ketika kita mendapatkan ilmu atau berilmu, maka ditambah lagi derajat kita, tambah lagi derajatnya. Jadi orang nang berilmu derajatnya tinggi lah. Berapa kali sudah Allah mengangkat derajatnya? Yarfa'illah tuh sekali sudah. Yarfa'illahu alladhina amanu, Allah Ta'ala mengangkat derajat yang beriman. Kemudian karena orang yang beriman itunya berilmu, diangkat lagi derajatnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang penting banget nih, makanya penting banget kita tuh mengaji.
Penting banget kita mengaji. Dan kita kadang kalau membaca kitabnya langsung paling nyaman sudah menggawi hadir ke pengajian. Nah, hadir pengajian. Kandangan ini banyak pengajian. Nah, hendak nang saban hari ada tulak ke sini, tulak ke situ. Tinggal awaknya aja lagi. Hendak nang saban minggu ada. Nah, tinggal pertanyaannya kitanya aja lagi kayak apa? Kitanya aja lagi kayak apa? Hendak nang saban subuh ada. Nah, lengkap sudah. Namunnya bagian di kandangan sawat kada ba ilmu, sawat kada tahu urusan ilmu-ilmu agama, rugi banget. Rugi banget kita. Karena kita tuh parak dengan orang-orang yang soleh, orang-orang ulama yang paham akan ilmu agama. Emun sawat kita kada tahu kawan ilmu agama, padahal kita parak. Nah, itu jadi pertanyaan, kenapa? Kenapa? Jadi keanehan. Padahal kita nih parak pengajian banyak kita nih ada besalang nang bahkan dari jauh tutulak. Wa dzalika li'anna al-ilma naf'uhu muta'addin. Wa huwa asasul ibadah. Wa huwa asasul ibadat. Nah, Jar Habib Zain bahwasanya nangaran ilmu itu jasidin naf'uhu muta'addin. Manfaatnya tuh banyak. Ilmu itu manfaatnya banyak. Wa huwa asasul ibadat. Dan bahwasanya ilmu itu asasul ibadat. Asas tuh jar kita tuh apa yo jaka bangunan deh anunya nah pondasinya pondasi daripada ibadat. Asas ibadat, asasul ibadat. Sama kayak bangunan namun kadada pondasinya kadada berarti napa-napa bangunan itu. Sama kayak kita beribadah namun asasnya kadada, ilmunya kadada, ya nang tadi amal ibadah tuh kayak nang haba'an mansura, nang kayak debu nang batarbangan. Kadada artinya sembahyang rajin benar, tapi kada tahu nang mana rukun sembahyang, nang mana nang betalakan sembahyang. Ada tahu, nah kada artinya sembahyang itu. Penting banget kita tuh berilmu dulu, jangan menggawi amal ibadah tuh tuturutan jangan, tapi menggawi kita menggawi amal ibadah itu harus dengan ilmu, didahului oleh ilmu. Makanya tuh diwajibkan kita tuh mengaji, mempelajari ilmu-ilmu nang amaliyahnya itu dikerjakan wajib. Contohnya apa? Contohnya kayak sembahyang nang fardu itu kan, sembahyang fardu itu karena difardukan sembahyangnya maka menuntut ilmu tentang sembahyang itu pun wajib. Sama kayak wudu, menuntut ilmu wudu, mempelajari ilmu tata cara wudu nang bujur, tahu syarat rukunnya itu wajib dipelajari. Karena itu berkaitan dengan sah atau kadanya ibadah kita. Karena tadi ilmu itu asasul ibadat. Nah, makanya wajib kita belajar 3 ilmu adalah 3 fak ilmu tuh. Yang pertama tauhid, yang kedua fikih, yang ketiga akhlak atau tasawuf. Nah, kalau tauhid itu cukup kita belajar tentang sifat 20 itu cukup dah. Nah, kalau nang fikih cukupnya pintangan mana? Cukup pintangan kita gawian kita saben hari dah. Nah, kayak buudu, sembahyang. Nah, itu di situ nang fardu airnya tuh. Kalau nang betatarusan itu nang sampai hari kiamat kayaknya sampai hari kiamat sampai kita meninggal itu adalah belajar tentang akhlak atau tasawuf itu nang betatarusan untuk kita belajar dah. Belajar memperbaiki diri sampai meninggal, artinya sampai maut, sampai habis umur. Itu nang wajib betatarusan dah. Karena tasawuf itu kada tuntung sehari 2 hari, tapi itu betatarusan karena perkara membersihi hati. Wa man ba'u. Nah, ilmu tadi apa? Man ba'ul khairat.
Nah, ilmu itu adalah sumber kebaikan. Ilmu itu sumber kebaikan. Wa kama annal jahla ra'su kulli syarrin wa aslu jami'il baliyat. Adapun kebodohan, bodoh dalam hal perkara agama adalah ra'su kulli syarr, itu adalah apa jadi kita tuh ra'su kulli syarr nih, jaka kita tuh anunya ungkala daripada segala nang kada baik. Kebodohan maksudnya adalah ya bisa aja orangnya pandir harap masalah agama tapi gawin orang maksiat aja tuh jahil juga ngarannya, tuh bodoh juga ngarannya. Jahla, kebodohan itu ra'su kulli syarrin, itu adalah pengundang bencana. Ini kan jadi pengarang kitab nih. Kama andal jahla ra'su kulli syarr, bahwasanya nangaran kebodohan itu bodoh, maksiatan itu ra'su kulli syarr, pengundang utama apa? Pengundang utama dari segala bala bencana, kulli syarr, segala sesuatu nang kada baik. Wa aslu jami'il baliyat, nah ini sama nih, wa aslu jami'il baliyat, dan menjadi sebab utama datangnya segala musibah. Qala Sayyidina Al-Habib Al-Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu anhu wa nafa'ana bih, al-jahlu aslu kulli syarrin. Kebodohan, kemaksiatan, aslu kulli syarr, itu adalah pengundang bala bencana, pengundang segala nang kada baik. Wa mansya'u kulli dharar, dan menjadi penyebab munculnya segala sesuatu nang kada baik. Wa huwa wa ahluhu dakhiluna fi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa zikrullah wa ma walahu wa aliman wa muta'alliman. Wa huwa wa ahlu, dan orang nang bodoh, artinya orang nang bermaksiat. Wa huwa wa ahluhu dakhiluna fi umumi qauli ta'ala, termasuk di antara orang nang menjadi khitab daripada hadis Nabi Muhammad SAW ini. Nah, dimaksud termasuk daripada orang yang dimaksud atau golongan dimaksud daripada hadis Nabi Muhammad SAW berikut. Apa hadisnya? Ad-dunya mal'unatun. Nah, dunia itu dilaknat. Nah, sangar nih, ngeri nih hadis nabinya nih. Ad-dunya mal'unatun. Dunia ini dilaknat ajar Nabi. Mal'unun ma fiha, dilaknat apa-apa yang ada di dalamnya, illa zikrullah wa ma walahu, kecuali zikir kepada Allah dan apa-apa yang walahu, ya, apa-apa yang di sekitarnya itu, wa aliman wa muta'alliman, dan orang yang alim dan orang yang sedang belajar ilmu agama. Nah, jadi dunia itu dilaknat, jar Nabi kan, masuk isinya dilaknat, kecuali yang kada dilaknat adalah orang yang berzikir kepada Allah, wa mawalahu, dan orang-orang yang mempunyai hubungan dengan zikrullah tadi, artinya orang-orang yang membantu pengajian, membantu majelis zikir, orang yang terpaut hatinya dengan hal-hal ibadah, wa mawalahu, itu kada dilaknat. Wa aliman, dan orang yang alim itu kada dilaknat. Wa muta'alliman, dan orang yang sedang belajar ilmu agama itu kada dilaknat, kada termasuk nang dilaknat. Jadi apa nang kita gawi malam hari ini itu termasuk ibadah nang arfa wa afdal. Dan kada termasuk kita malam hari ini kita kada termasuk orang yang dilaknat, karena kita termasuk muta'alliman, belajar ilmu agama. Jadi mudah-mudahan kita termasuk batatarusan orang yang muta'alliman,
Kita kadang-kala jadi orang alim, paling kada benar kita menjadi muta'alliman. Muta'alliman ini artinya belajar. Belajar batatarusan sampai wafat. Batatarusan kita jadi murid daripada guru-guru kita. Muta'alliman batatarusan. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد رب العالمين اللهم صل وسلم اللهم اجعل واصل عذاب الله من فضلك وجودك وكرمك وإحسانك ومن سنجني اجعلنا هديا توصل حضرة سيدنا رسول الله صاحب الشهادة أجمعين الله سيدنا محمد وسلم وصحابه والقرابة من تابعين وعلماء والأولياء الصالحين وسلم وسلم على من أجر الله من سنة بنت محمد بن عائل بعلوي ولا حبيب علي أمير الفقي ولا حبيب بن درمان السقاب مكر السكران حبيب عبد الله درس العنقرة وبكر بن عبد الله درس العادني والحبيب مر مهضار ذكر من سالم سايب العناد والحبيب مر بن عبد الرحمن العطاس سامرة مشيخ مبارس والحبيب بن الجفري والحبيب عبد الله بن علي الحداد بعلوي والحبيب علي بن محمد بن سيدنا الهبشي وآل التريم مسيور بن سنة الدرك والحبيب أبي عبد الله محمد بن سنة جزولي وشيخ المنسير وشيخ عزب الدميدي سمي الله رسول الله الشيخ عبد القادر الجيلاني وقد بن حول الشيخ أبي زيد البسطامي تيفر ميسى وقد بن علم علي محمد بن محمد الجزري
سن عافني سن عندي سن حبيب محمد الكريم سن المدني والحبيب سنغافورة سن وربطان جاكرتا ربي أنطر من عام بلنا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري كلام وشيخ زين من سنن كشف الأنوار بن سن بنجري وشيخ سيد محمد المغيب مكي وشيخ مشارعاني عبد الباقي وشيخ مشارعاني قنبون ملايو وشيخ من سمن مولي وشيخ سمن جليل وشيخنا وإمامنا وقدوة نور بن حراء الشيخ محمد زين بن المنوسى ومرسوم إلى روح Tuan Guru Haji Muhammad Harif Bambang, Sumaila Tuan Guru Haji Musri Kabu, Sumaila Tuan Guru Haji Muhammad Khairi Yadi Nasir Pande, Sumaila Arwah Tuan Guru Haji Al-Haji Ustaz Al-Blughani Nasi, Sumaila Tuan Guru Haji Musyidika, Sumaila Tuan Guru Ustaz Nisahullah, ila jamil arwah al-muallimin wa syekhina ajma'in, ثم إلى أرواح والدينا جددنا وغرباتنا جيراننا جميع المسلمين والمسلمات ومؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم اللهم اغفر لهم وانزل الرحمة المغفرة والشفاعة جميع القبور من المسلمين والمسلمات وغفلة وغرة وجرهم من عند انتهينا الدنيا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم اهينا بالإيمان وتوفنا من شرنا برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم